Como muchos sabrán, el día 19 de noviembre de este año se publicó la actualización de Southwest Florida, que trae 8 nuevos autos y un control de crucero. Bueno, como primera cosa que criticaré será el control de crucero. Esta opción es bastante cómoda si quieres escribir en el chat con alguien a la vez que conduces en una calle recta, pero para mí, el menú que tiene es muy básico, ya que solo son unos cuadraditos cuando podría ser algún logo más grande y mejor decorado, pero en sí todo va muy perfecto. El nuevo auto Esperanza Hispano 2013 tiene un muy buen diseño parecido al original y con un sonido muy levemente parecido. Ethanol Venom F5, es un auto limitado que solo duró 24 horas en venta. Su diseño es perfecto y exactamente igual al original y su sonido es pésimo, parece el sonido de un kart, y su velocidad es perfecta, corre mucho, pero las desventajas es que en algunos servidores, al pasar los 200 millas por hora empieza a temblar y empezar a derrapar, también su manejo es asqueroso, literalmente casi ni se puede doblar ya que empieza a derrapar. El Dodge Viper Acre Extreme y su versión SRT son hermosos autos con diseños exactamente iguales con los mismos colores y su sonido es excelente, su manejabilidad también es muy buena, en los dos vehículos va muy bien. Con este vehículo criticaré mucho más las cosas que tiene, prácticamente el Lamborghini. Esto es un body kit del Lamborghini Huracan Performante, literalmente los dos vehículos tienen 630 caballos, su sonido es igual al Lamborghini Huracan Performante. Su diseño es algo bonito y sus colores son pésimos, su precio es demasiado caro para ser un Lamborghini exactamente igual al Huracan Performante, está sobrevalorado solo por ser un vehículo limitado. Este hermoso vehículo tiene un diseño espectacularmente igual, los defectos que tiene es que no es muy rápido pero es muy hermoso, pero el sonido no es tan bonito, no es para nada parecido al original. Este vehículo es exactamente igual en diseño y en tema de sonido exactamente igual, su conducción es perfecta. Esta hermosa nave espacial corre demasiado, su diseño es hermoso y su diseño no es muy parecido pero le queda muy bien, está muy bien detallado. Muchas gracias a todos por ver este video. Nos vemos en el siguiente.